Mu luidi lua kuvuluija bana betu bonso ba baluba kuetu ne bibidilu bietu bia bena Kasai, Franck Ciola wetu ne bisanji biende bia bindidimbi ndikala ntshia bua kuya ku luseke lua kunganda njike mu matuku dikumi a ngondo wa luishi tshidi mutubikala natshi etshi nunku eu bua kuya kenza ndongamu minene ne mimpe pa bikadilu bia baluba bua ne kuetu ku baluba eka kujiminyi. Nanku mudimu eu bua kuwenzeyi bimpe, udi koku diambuluisha dienu. Diambuluisha edi nedimuambuluishe bua kumona mua kuangata biamu, kumona mua kufuta njila bua kuya kuina kunganda njika eku, ne kumona mua kuhetaku kantu ka kutua ku menu, nansha muaba udi kabidi mua kulala, bualu kena ne tshilongo kuine eku. Ah, wewe champion. Wamba? Mundu ile kumbelu kwa kumulongesha dama. Aha. Ukamu competition mbomweshe kupewu. Aha. Ulu kwa ku remercier wale atante experience yuko. Ah. Ndike baba kusumbila kampusu wamubweshe mu ekola wata. Ah. Akuleji mwana uyandi mare. Twakwali mwanzo kukuleka. Wale nyawa yuko. Really? Uri mukwata kuchanza kichisege jenyi. To domaine wa distraction. Wamba? Unyu mukwata mbo kujungistraire. Mwenye mwabe uri uri muchimunanga. Meme ke champion papa. Uri champion wachi. Champion wachi. Wa dam. Champion adam. Eh. Uti mujimu. Eh, ndino mujumu. Uti mujimu. Then dimanche férié. Mujimu kai. Wa dimanche wa férié. Utuenze mujimu kai. Mema? Mema? Ma laba lendi ungambe mudimu to no sangana. Ah. Ah. Wamba? Wetu mujimu kingwa twambilangana. Wena mujimu ngwa ngambirana to. Kaji kaji mijimu yo milo mwabe wanifachie mwamba yenze mijimu mwabe. Ninu genza kana kwenza. To fachi fachi mema problème wa fachi angumbashi ampeshe mema jifutu janyi. Kiji wenza. Angoto ni mikanda. Ah, oloku imune ntonga mudimu kai. Wa lelo férié. Eh, ele akwani mudimu yo. To wa Chi bikol mukaji mulu mulo bwetu twetu bo bonso mwana wajitunga bukalenga bwetu bwajitalala butufu twenze bishi tukeba me tuibenze bidimu depuis 2005 atweni tufuchi boto me tuja twenze mudimu matukonswa Ah, bukalembe. Ah, mujimu ngewewu. Dama. elelu dimanche atwene mwakuye twende tunyunguluka to tubasomba bwa tuhicishe jiba malaba ni tuikala ku midimu kwakulu kutuheta malaba ahatu bamba ni ecidimu nca muntu yonso imanyine kulu enze mudimu uli mutelejanyi ah. Lelo férié dimanche. Eh. Férié. Ni bamona si. Eh? Sylvain Kabasel. Uri vuluka bintu ebi. Ah, emi tubetu ya kalas dama, mabi. Ni binga yukwabo. Lekela lekela akunto lekela. Ah, dama simba mutwa batwa dama ni luke nyiko. Kacha kacha. Ka mawetu Ezra Sakalonji ambila bana cité de Damas imana nkulu Messie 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 yo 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 ka Mulaba wanyu wagenji mwakwenda wapenda Maweja wakanga mbulibe mujinda jinda memo Zambi kumbe cha musambu wajikenga kumbe cha musambu warisanga mulaba wanyu balinabuka bena bananga nabo mambwali munji kubikilemu kasala kanyingwelaka ndanyakala ngola konsoko muweja wanu kubikile wasikeni washilwendo jibo lyakang'ambula nzambi kusangana kalebo mukenji ni cedrika kalonji hey, ni trésor mukenji basombe memokubamla nyambula ilunzenze Timila mulaba nzambi wakunanzeleka Mayi tatu wanyi kayi mu ditunga. Ah, mayi kayi mu ditunga tatu. Tukakuja ni mbingu ibidi kateni mayi. Tukenga kana mtu tukenga. Aha tudi kwe. Tumbuka hanga shama muloke mayi kusimi. Tudi tudidebrie ku bintani bia mioto ebi. Bua tshinyi muine udi mubanga kuendesha moto? Udi mulonga kalasa kayi? Mema ndi diplome parce que bon ndi muenza peda moto tudi tuendesha bua kueta mushindu wa kuvivre kumbelu ki tshitudi tuendeshela moto. Mpindie bishi muine mu njila muimpe anyi? Nunuambula bantu anyi? Bantu badiambula kabena tuikala tudia ha mutu wakuenda kuiba nzolo nansha mutu wakuenda kubuelana mu nzubu kikala tutudebriana buani tuikala tu tutemesha mudilu kumbelu bana badia tshiesa tshia nshima. Udi mbakaji basatu anyi? Tonjani mukaji muela tshibi bana ba bungi. Bana ba bana Chitemba. Bana Chitemba? Oui. Papa, ayi kuya bishina. To mutudi tetu baluba tuli bamba ne walele wavudisha nansha ka mutu mpandu kudi kakumanya. Ah, wimagijani utshidi uya. Bon, bu mushindu di maweja wetu mutuelela meji tuli mua kulela babidi kukumbasha muaba benza nansha 11 tuimanyika. Udi magija mu 11? Oui. Bidi mubingana? Bon, ndi ne 46 ans. Ah, 46 ans. Kasi udi wenza kamo ututa kamo bwani nefeu meme kumbaja bidi mujiku kabidi se lufu ludi bua kulema lufu ntulu. Bon, lufu ludi anu koko ndi dia Nzambi bana bateketa badi bafua bantu bakola badi bafua babashajila badi bafua katone twakula bwalu bwa lufu to mais twakula bwalu bwa moto ne mudimu. Tshimuabu tudi nana kadi mudimu nyawo kayi ubuesha makuta to mais wendulela kabidi kimimpa to. To ngaja no kuimanyika mais chibi bwalu mbatula ya midimu kushala ne bana babidi. Bana ya midimu. Comment vous nous kenga Tshisekedi to? Tetko to tukenga Tshisekedi to. Tshisekedi mutuambile ni mumbuji mai cha kumpala bantu bonso ni bikala bena mudimu. Hanji nganga tabukalenga cha kumpala bantu bonso ni bikala bena mudimu. Chibiji bana benu ni balonga tulasa chanana. Bwa tulasa chanana bana bakaba banga jilonga kikaji mwana muprofite bwa kubalela babunyi. Ah papa wa. Pardon bwa bali balonga chanana. Shisatu tudi binjila mudimu bwa mutuambile ni 2020 njituku jetu jandeke ja chidimu chetu nchidimu chetu cha jisanga kadi njimona bantu baji bende no batulonde shullo mu midimu ya mioto papa mbishi mudimu ewo kawene ni makuta nsongo to gouverneur wetu maweje muteba mwamba ni anyilekela bana ba mioto banyi baji debrie bumujika ku imidimu to tone hanga yikila nabo bobu ngabu ni bangambila chako ai mama mutelo nji muvwala uri mama mushinwa mutelo mitelo nji muisumbila kunshiba mba kwa janga 707 ya ma 707 oui kadi mwana no muji mutu twenze kachebwa cha tone pinjeo nji ni makuta mwabeo o abunya jimu akala 7000 francs kadi bali bama tusumba mikandi ya moto katuni muji mukwabo to ikala basuminyi na kuji bantu bali bakulabo bali bakula kubisanja abo nitushikishana nabo mumbansi. Ah. Oui. Bwalu hatomana na muntu ni ka karne ka mukanda ka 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 mikanda munjele ni meme kitukwata operation to yebindako. Ah. Oui. President mwene umanye chali busho mumbuji mai ba wewe mbenze mujumu. Tulonda tulonda kachani ni badepite babo abo. Badepite babo batu bamanyabo. Chena mbatele to bwanju ku television badepite babo abo. Kampande ni kampande ni kasanga. Muchikatamu. Bobi ne bitaba ni to bayo bawe batubenza maluma pi. Byonse nuza bwa chinshi nchi. To chinshi shi tudi ni chinshi. Bwa chini katone mijimu ya kwenza to. Tudi tu debrie. Tu debrie bobe ndaba tu fofile. Tu debrie katone ba chini benza to. Pinjeo. Katone chitu di benza to mwambi usumba wo inayi. Tetu bene mioto tishaja mijenze shida bibalaka te. Bina bitwende shilangani. Pidi tuli mwa kwenza chini katole njibo ja kufuta kabili mikanda to anu atwesha bo mijimu ya kwenza kite kushisha kufuta mikanda. Twasakije. Twasakije. Muluijilo kuvuluisha bana betu bonso baba luboko etu ne bibidilu bietu bia bena Kasai frango chola wetu ne bisanji biende bia bindi jimbi nikala ncha bakuye kuluseka lwa kunganda njiki mu matuku dikumi a ngondo wa lwishi jimu tubikala na che chinungo yo bokuye kenza ndongo mu minena ni mimpi. ha bikadilu bia baluba bua ne kuetu ku baluba eka kujiminyi. Nanku mudimu eu bua kuenzeyi bimpa, ujinga koku diambuluisha dienu. Diambuluisha edi nedimuambuluishe bua kumona mua kuangata biamu, kumona mua kufuta njila bua kuya kuina kunganda njika eku, ne kumona mua kuhetaku kantu ka kutua ku menu, nansha muaba udi kabidi mua kulala, bualu kena ne tshilongo kuine eku. Wewane March mwa ditunga mwamba ne bantu bafuta mikanda ili bandishe bije bia Kadi kufuta kuine kua mikanda aku kuenze bishi? Kadi bantu benze midimu babafuta abu bakaheta abu mfranga ya kufuta mikanda. Midimu ki mianji kule tutshiene bindile muina ane ngwacho bantu tudi bindile ni fevrier tshitu tulomba bana betu bua ikala sini hadi meyi ya mfumu wa ditunga ne mua kukumbana bualu ki ntantamuna to bua ne wane ngwacho Banga tuenza midimu batufuta makuta tufuta hetu mikanda ya mfumu kwatshi tshienza force wa bantu kufuta bitadi hadi benza midimu babafuta habu dibaba bafuta bitadi kingwambila muntu ne afute tshitadi kayi mudimu udi wenza to muntu akose diboko dia mamuenda dia muana ahana mua kufuta bitadi problema ngwani babueje midimu idi bamba nunku babikile gouverneur ne mawejo a midimu Felix bamba ne wajika umone midimu ya ya mawejo a midimu yenze ko bantu bafuta bitadi tumona beton voiture bamba ne voiture yenze mudimu voiture kacha wangata bukalenga tetu batone chibidi babenefisie nanshi chimunene baluba katone chidi babenefisie nanshi chimunene tangila tutulala mu tshijimajima mayi kayena kuto kyaleyi nansha yetu ya isatu inayi wakuanza anu kutumina bena ditunga buani to musoko wanyi mundele nansha yesu uvuni kuabu musoko wanyi mundele bikala kuabu bamona tunzembo baheta mayi akunwa baheta tshintu katuena ne tshintu nansha tshimue abele anu tshia bitadi katuena babenga to bitadi tutufuta essentiel bafila midimu bantu babanga dienza bikala bafuta habu bitadi bualu diba edi kakuena tshimuntu wa kuenza katshia batulaya matala katshia batulaya matala lelu gouverneur mutuambile ne ngabengi bua makuta akutulukila mu bianza bia bantu babi ngajiyidi ngayanyi lelo atukadi tuakula atukadi langaji mushanjeni makuta awo kavu mafidibwe to tutu regrete bikole tetu bena Mbujimayi tutu regrete bikole tetu bena nanga nanga bena Kasai d'abord banyi basoigne malu etu a bena Kasai Costa Kabuya udi muteleje Mamadou Mpolondo mu Allemagne udi mumvanga yeba ni mwamanyi baluba bajakuila baluba bajakuila lekela bakutumina tshintu ulama tshintu mwanetu tuma tuminanga nayi baluba tuminanga nayi bintu ebi bantu bajabone babunyi bikala bamona malu ajayitakana mu Kasai mwetu baluba bajini malu mahita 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 me wakwashilabo tatu amba tuvu tutatula malata kunzubu twenda tumwangala kadi kacha wetu wangata pouvoir tudi bakolesha kumoyi basomba bindile midimu bwani tuyenze kadi nyaba kadi bajinga mwa kutukama ku debriation mu tetu mungachi mwa kujidebrier bwani to tudi bakala tuenza tete cha nshimani bana mungachi mwa jidebrier bajinga mwa kutukama ku debriation to tetu jitukeme midimu bwalu bwa tuvu bindile bwani tuhete bukalenga tudi bwa kweta midimu ya kwenza midimu katuibani kuyeta babanga kutukama to batulekele ko kutuikale njitalala twani tusomba bwalu tudi bahahula maleta kunzubu be tudi bamwangale bikole tetu bakasaye tudi bamwangale bikole banyi batulekela tusomba ni jitalala batuheshe bivu batulayi tuhete midimu tuenza tumona mushindo wa kufuta mikanda ya mulamataji twamba tusakijili mubanga katutumona midimu idi makutaji mubanga batambila makutaji mubanga ah problema udi wani bobo batuhesha midimu twenza katufa basungula dikenga to tshitufa basungula mbwa kuja kuku kukuta mpingelelu tetu tshija no munza munzala nanku benza nunku belana meji belana bobo meji bahesha mwana wa mwina Kasai muji mujimu lelu eyo e mujimu wa moto jibamba bwa taxi eyo ngefort personnel ya bantu jibenza ke mbintu byambula mataji muteka mwinshile muto ngefort personnel ji bantu benza bwa kuji debrier mu article 15 tetu badi bamba woli wakwenza mujimu kai mema Midimu yonso idi imueneka, ndi ngenza bo bampesha mashinyi, ndi ngendesha, kadi mashinyi adi endesha awu kaena koku to. Bo bampesha mukidi Bo nansha bampesha bua mukidi kuhanda. nenza, ndi Meme ngenza. ndi anu ngenza mu bua kuikala kuetana Eh, makuta. tshinga article 15, article 15. Bidi bitukemesha, bidi bitukemesha mu wetu province eu. Pourquoi province mikuabu idi mitunyunguluke eyi kayitu ne malu a tracasserie bu mudi province wa Kasai Oriental to? Dede mu mudimu udi batukengesha wa mioto tuenza muine balekela nansha bua kala kuenda kuiba nzolu kuenza ni watentu kana tudebrouiller ku mudimu wa moto eu nya batukengesha. Est-ce que mu province wa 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 Lomami mutu ba PCR mu njila anyi? Ku Lubumbashi mutu malu a PCR anyi? Ku Kinshasa kutu malu a PCR anyi? To to chena chena mwau chena mema mwau au malu to. To tu tuakula bimpa puisque mutu lekela. Bana betu nudi nudi bateleja kukoshi to. Nudi bateleja bantu badi ne nzala ya bungi. Udi webesha lukonko lukuabu bakuandamuna bikuabu bakuandamuna bia bia nzala. Ndi ngamba ne Fatshi anji amuna lutatu lua muana wa muena Kasai wonso musanga ntete Grand Kasai amuna yeye wa mutuambila bua ne diba dindi mema ngangata bukalenga nungelela atukanda ngangata bukalenga tuamuele dinye yewu udi mu bukalenga amuna lutatu lutudi nalu njila kayenaku nzembwa kayenaku nkacha kudinda mema shofera ndi ngenza mudimu tshitu muibidila kuenza mudimu tshiyi mo mayi to kadi ndi meme kuamba ne bungi bua matuku anyi muenza ngasatu tshiena mo mayi tshiena mowa mayi mema to nyingenza mudimu ni manya ni manyanu nanku au anu yeye mwelela mwana wa mwene Kasai mu nshimamina tujama ni matala ahweke Buyakulu nchini bumusampa bua dilonga mutu yakulu kimbena dia bena mabo bena mbonga to. To twetu bena malonga mutu ba musampa badi bendesha byakudia tumbele bikaka bibote Bwebo bwale budi bishi. Bwale bwale budi nungu tutondesha bintu kacha bwachi bukula bwine butu butujila bwa we kaje makuta kayena mu bantu to pingelelwe bana batufuni nzalanyi Wodi bana ba. Mema nyine bana mwanda mutegete. Mwanda mutegete. Ah. Pinjo mujimu uje bomanya ujanu wewe. Nji mumanye mijimu yonso kaje pinjeu. Udi mwakakwata mutuje pinjeu tutukanta bintu yabende mabanzi. Uhana ukaverise pinya matuku atu tuyanta mabanza. Makuta pinya kachena mwene kato. Bintu kayi bine bijuhana. Tututwana bikaka bibote tumbele. Bwa wewe kujima bibilo mama kutanga. Bwa mema kujimani. Bwa kalujetele bintu abinga yebo. Bwa ngale njetele bintu abinga yanyi. Pinyese nwenu bamfumu kibadi mwa kwa jija nino kututanda tubena malonga momoto. Nenu bena malonga mutu wewe heba urike bokala anu wambwilangana. Kole bakwenza bakwambwila heba to. Kadi sinoni kibadi mwa kwa tole jija tetukale twenzetu bwa tukale tujenzele mutu. Kichinye ngamba. Mujimu wo mumwene kawanyi wa bujimi. Udi bwa kwenzanyi. Tuji twenza. Chitu na toto bwale se mujimu twenza malonga somba koko mu nzu. Na shijijima tujana tujima. Na shijana jabi kwa bintu bisombele kaba kama tujana twana. Pinya malonga kama tutonde. Ah, malonga kama tonda mu mutu. Na shoni tonyi ngwante bakumuju kalungenze lunkolo hela kumbe nusukile bilamba kungondo nchimwene. Ah, malonga kama tutonde. Talele twalokwete ni masama alwendo lwa mashi. Ana malonga tune tobanda tuweka. Bane kumutulasa. Nwami ne ekole ambula mataji mikesa pinge toto baje mu ekole ya privé bane bigena hamwanu muele 3000 3000 pinge bana sete tumakala tujambulisha bishi. Papa ujenza mulimu gani? Katuko huko to. Ta ugena ko. Ah. Ah. Mushalanga yebo. Ndi mushalanga yanye mfuta kazubuka nyako ni bana banya balonga kalase kubuji tombo ngambula nonga yanye. Maote ba mushinga ja. Makutanya mushinga tungenda na mushinga. Mubanga ni 30000. Pinya makutaji bobi yata bana mukala swanshi bola mu ya mushinga kafuchilano bana njitu kwaji bana kabenshi bishika bakombi shito. Bilambi hambi jumwane musabwe no mbola chilambo kahana. Nge matu bintu byonso byaito makutonso ajiki tokatuya no muchalo mutambwilangana tulo tuhani ji hata ampala kiye tutu ya bende tukafila. Bana ibe bali mukalasa kayi ngalasa kayi. Bali mukalasa kujwa mukalasa kitano mukinayi ne mukisatu ni wa mukibiji mukakumpala. Bakwabo bachikimba nji ku aji ya kulonga to. Baluma babanga bakashi babanga. Balumba jiba biji bakashi batano. Kujini masa kwa kwa bakashi. Ah, uji mwambui. Ah. Ah, ba mwambui ni batelesha ni. Twasagije utuendesha mito yebe kwe. Tungendesha mu mu filimi ba mu se mutini ko hospital ku hospital wetu wa ku bonzolo ku. Tungendesha myaba yonse mimi ntwanu ngendesha bintu yange. Ah. Eyo twasagijira Batutangile ko kwetu ni meso twalese bakashi bakamuna ni kadi kubatangile ko kwa bwanyi. Nya tujini bantu ambole bantu kashia mu bisalwanyi. Sinya tuji bajambulano majitu etu chibi ni tutangile koko tukali tumo tuete tumushinda tukali tu vivre tu. Ah. Udi ne telefone? Ndi ne telefone, telefone avua mumueye kavua mwananyi usama bikole. Makuta hopitali tshivua name kwa nkeye kudi docteur bua 15000 francs bua meme kuanji kuatukila mbelu bua kumona bakuabu bavashala mbelu bakala mbambuluisha koko. Ah. Tshibi mbakumanya mu Mbuji-Mayi, mbakumanya? Mbamanya momo bitu bintu ngenda mpana mbamanya. Mu dina diebe amu? Ah, mu dina dia meme dia Mwambuya batu anu bamanya. Tudi mu comptoir wa Bonne Affaire. Mm. Bishi matuku a mudimu udi wenda bimpe anyi? Parce que bambi ne nuenu bena diamba ki kutshimbisha malu eu. Bon, ndi nkuela tuasakidila wa bungi mukelenge journaliste bua occasion mene mukese udi muanji kumpesha wa wewa bua kungele ku nkonko bua tshidi tshitangila mudimu wetu tuetu wa bena diama mbatushibeye mu Kasai surtout Kasai oriental bualu diama mu Congo kadiena ne fisc mu Kasai, mu Kasai nkayamu to diama didi ku Tshikapa didi un peu ailleurs kadi we muye mumune ku mushindu udi badiamantere ba vivre soit ku Tshikapa soit ku Ndjoko soit ku Luebu ce n'est pas le cas munu mu Mbuji-Mayi. Nanku mu dipingaja dietu dia meji ne mu kutata, tudi tumona ne tshintu atshi mbienze bu ne diama didi centralise kudi bantu babidi anyi umua anyi basatu mu Kasaï ki badi ne miayene, ki badi ba proposer. Padi bakange bibi se kuajiki diama dionso diakanyani. Padi bakangule bibi ku mudi mumune bantu bananku. Comme vous etes venus sur le terrain, Preuve de contraire tangila mu bibasa mutupu katuena bimpe to tudi mu lutatu lua bungi. Tuasakidila bua lukonko. Nansha koku ku matunga kua babenda aku bantu bonso kabatu anu babidime to. Wewe mutete kuela lukonko muaba eu, kakuena muntu udi mua kuikala tatuende utudila makuta mu kalasa bua kuya kulonga kalasa bua kudevenir un tshidima to. Pa muaba udi bantu basombe, il y a des diplômes, il y a des licenciés, il y a des gradués balonga kalasa aku bua kulu ku revenir ku midimu paysanne ya bantu badi kabayi balonga kalasa to. Comment vous pouvez expliquer ça? Bualu bantu ba bungi badi mune basiona aba mbalonga kalasa, kudi badi ne maplome d'etat kudi maplome a graduat badi kudi maplome a licence muntu ulonga kalasa malaba umumuna ushala chariomene mu njila emu ki mudimu uvue mulongela kalasa uvua baledi benda batula kalasa awu patudi tuakula apa we muyemena ailleurs kudi bantu badi badimaku mais recolte kenaku to c'est pourquoi tudi tulomba gouvernement wa ditunga ni anji kutume kututumba adimishe ku madimi manena bua ne biadije bianji kubuela bualu muntu lelu par exemple je donne mon exemple typique même Meme mukuate lukasu ku bianza, j'ai, vous, vous voyez que je suis fort. Meme mukuate anu lukasu nansha muele bua kuenza mudimu ndi ngenza. Kadi nenkune lelu, biobi kukuna lelu anyi? Panyima panyi apa je compte presque 12 à 14 enfants. Pandi mbasha mu intervalle ni ngwa 2 mois wa 3 mois wa kuya kaya kajima. Badi panyima badi mua kudia tshinyi bakaji ne bana. Ndi nshibeya ndi mbayisha moyo. Badi batu apprendre lelu bua tuetu kudima brusquement padibu kabayi banji kutubuejeku mu etape udi mua kutu mua kutusulakaja ku malu makuabu mua tuetu kuvivre bimpe. Budimi ki mbubi to, budimi mbuimpe bualu muntu yonso eu udi ne tshia kupeta tshiadidi. Tshiadidi tshidi tshilua ku tshinyi? Padi muntu udima, bualu muntu kakupeta bukula, kakupeta matala, kakupeta tshiombe padiku kakuyi budimi to. Padiku budimi seke kudi tshiomba, kudi matala, kudi nkunda, kudi tumbele. Tout ce que nous devons manger bidi biluila à partir wa agriculture. Kadi lelu eu tudi tubangisha kudima anu tshimpi tshimpi bikole lelu tudie lelu anyi? Ke bualu kayi tudi tulomba gouvernement atuelele menji d'abord anji kututumina biadidia atudimishile ku madimi pituikala tukadi kutuenza tumidimu iya moyen wa kuela menji wa ne 100 dollars wampe wamfutshibue eu ndi mfile ku 20 dollars bangenzele ka budimi meme ndi mua kubanga kuenza mu mayere 13 ndi mua kuye kupanyi nye kuenza mudimu awu kadi lelu tudi tubanga mudimu anu tshimpi tshimpi anyi ndi ne hectare mujima wa tshiombe meme kabandu kamu undi mudimishi après le, le peu intu mpeta ndi ne hectare mujima wa tshiombe nkamudie presque deux ans et un troisième année tshikabulepo ndi mumanye importance wa budimi tshiena mua kulekela kudimisha anyi kuenzeja budimi to bualu ndi mumanye importance wabu muntu udi uya plus loin bua kucompare diamant ne budimi Buanyi meme ntu mutrouve ni kena ni maturite seulement anyi ni connaissance dans les affaires wa malu a diamant to. Meme tshiena mua kucomparer diamant ne budimi to. Budimi mbuimpa bualu budi butupesha tshia tshia didi. Diamant ndipite buimpe bualu didi dipesha muntu makuta. Adi mua kuya ku Mputu kuasa nzubu munene. Ici au Congo mu Kasaï c'est trop difficile bua wewe kupeta un tshidima bua kusumba lupango lua 100 000 dollars. Mais avec le diamant, quelqu'un peut parvenir chance mu sourire umuna usumba lupango lua 150 000 dollars. Muntu yeye muikale diamanteur upeta makuta wanji kuela menji. Ndi nkufila un exemple. J'ai un frère uvu Nzambi mubenesheku kumupesha makuta. Mwanetu awu udi usonje bua kuya kusumba mashinyi. Mashinyi awu kayi muikale ufutshila. Kayi muanji kuikala ne muaba wa kulala tulu to, udi uya usumba mashinyi bua kuya kuikala uteka mashinyi awu mu lupangu lukuabu. Patudi tuakula mashinyi awu manyanguka, manyanguka kayena mu lubanza luende to, il part marche à pied. Nanku buanyi meme ndi ngulomba bana betu badi benza mudimu wa diama bua ni biobi bienzeka ni Nzambi mukupe makuta, au lieu wa kuanji kuela meji a kusumba moto, kuela meji a kusumba mashinyi, anji ela meji a kuanji kusumba terrain, muaba uudi mua kusomba ne bakaji ne bana, selon wanyi raison. Biobi bienzeka ne ndi ne possibilite wa kusumba munu, kusumba ne ku Tshinsansa, kusumba kabidi ne ku Mputu, anyi kusumba ne ku Lubumbashi, je suis congolais, ndi libre bua meme kusumba muaba wonso. Mais premièrement base ndi ntshia bua kuanji kusumbila muetu munuemu, bualu budimi badi babanga nabu ku lubanza, kuena ubanga budimi kubangila ku mfundu to. Bana patudi tuakula apa tudi tusakidila mfumu wa ditunga mutuangatshile ku bana kubanga ku kalasa ka kumpala ne ku huitième badi balonga tshianana. Ka patudi tuakula apa ndi ne muena sixième, ndi ne muena cinquième, ndi ne muena quatrième badi pambelu badi anu lelu mbangipate diabuabua mbangipate ndundu wa bukula 6500 tshiakudia katshienaku to bana bipata mu kalasa katuena midimu to kanuena numune ku bintu ebi bua nuenu kubiakuleku ku bisanji guvernema kubiumvueyi kumuneyi mua kutuelele ku menji anyi eyo ndi mutuishibue ni Kasai Mbujimayi udi ne tshia bua kushanje ni Congo udi ne tshia bua kushanje ndi mutuishibue nunku bikala tubo bamune ku kukalekale kuaka katuvua ne libre arbitre wa kuakula badilekelele to c'est le premier point ngundi muna meme mu changement lelu etu tudi badilekelele tuakula tudi exprimer facilement tuamba bidi mu mioyo yetu kukale tuvua ne bukalenge bua ne kuakudi to ni nkumine kajima lelu tudi tuakule ku badilekelele premier changement patudi tuakula apa tudi bamune ku malu makuabu avua enzeka mu province wetu eu bakengesha bantu Makalu mu njila, bitadi, ebi ne ebi, kanuladi, binguma bidila butuku buonso. Lelu kabienaku to. Bana balonga tshianana. Lelu tudi tulala munga musangu wewe mulale kumbelu bua shini mudi ujuka kuyi upeta kankuasa mu nzubu kambula. Alors ce n'est pas l'etat. Katshivua nanku dans le temps to. Ke tshidi bindeja ni changement ne amueneka. Ke bualu kayi ni tulombe bana betu badiamantere Bantu banene ne balukile panyima bumvue bukelenge abu batshidi babulama anu kudi muntu umue uvua nabu kuonso aku awu mubuke muye nabu ne ku Tshinsansa utshidi nabu bualu katuena banji kusungula president mukuabu wa CPD to udi anu umue umue si conseil wa badiamantere bua lutatu nzala dikenga didi bantu bakenga mu Kasai diapitshi. Mu luidi lua kuvuluija bana betu bonso ba balubako etu ne bibidilu bietu bia bena Kasai, Franck Ciola wetu ne bisanji biende bia bindidimbi ndikala ntshia bua kuya ku luseke lua kunganda njiki mu matuku dikumi a ngondo wa luishi tshidi mutubikala natshi etshi nunku eu bua kuya kenza ndongamu minene ne mimpe pa bikadilu bia baluba bua ne kuetu ku baluba kakujiminyi. Nanku mudimu webe wa kuenza bimpe udi koku diambuluisha diende. Diambuluisha edi nedimuambuluishe bua kumona mua kuangata biamu, kumona mua kufuta njila bua kuya kuina ku nganda njika eku, ne kumona mua kuhetaku kantu ka kutua ku menu, nansha muaba udi kabidi mua kulala, bualu kena ne tshilongo kuine eku. Papa, ndi nkuambila, mu principe wetu wa Bakasaïen, bituasua kudikompare, kuditeka mumue ne bisamba bikuabu, tudi tuperde culture wetu. Bua tshinyi? Bua tshinyi? Kwetu tudi ne kasumuinu kadi batuela ne bakuvinga bantu kabakuvingi nsono to. Muluba mudimu wenda nkulela bana ba bungi, kusela bakaji ba bungi, kulela bana ba ba bungi. Bikala muntu lelu wamba ne ngikale ne muana umue, c'est selon vision wende. Kadi malaba ni amu malaba na amunanu bubi ne buimpa bua kuikala ne muana umue. Ki nkuamba ne udi mulele umue kena mua kupeta avantage non. Ki nkuamba ne udi mulele ba bungi udi upeta avantage non. Mais culture wetu wa baluba ngua kulela. Tudi ne wetu culture mushila. Bo zala tuetu bapingane meji, tuetu bapingaje meji. Zala kayena anu mibangila anu apa, kadi eyi yapitshi bungi. Tudi balela pa Mobutu. Tudi bamone ku mutuvua bavivre, bamue butu baledi betu batukoleshe, tualu kubuela mu Kabila, tudi bamone ku mudi bakale bua bua ya etshi tshikondo yatupitshi bukole. Gouvernement atuelele meji. Probleme ngwani bana betu balekela tshi fanatisme tshia mafi atshi ndubombu bua nzadi di mu population ya bungi tetu baluba kwena mua kutuambila nyungu kusumbila mashinyi malaba hantshili nzala munda to ngela meji ni momu bible wamba ni nganji nje chesa chabiki nashi chikesa mpeta makanda kumena na kulu shishu kungambila bwalu bana chibo bwimpa nashi bo bubi mwana mwakwela meji kwena mwa kungambila nyungu kusumbila mashinyi malaba chime mwikala ni nzala muhanga makanda kumena na kulu ama shinchile makuita bato chichenza bana betu ndibombu la kwambila kwambila muntu ni bwalu bujinungu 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 bana bato bali benda benda bali benda bashunguluka bana tuli ni nzala ya bunyi bible wamba ni twanyi tuja kokushima tushishe kumanya mushindu wa kuela meji ha malu makuabu adi ashisha kula kumpala twanyi tuja adi muvu bantu bakua bakula malu manene mudi bamba badi bamba ni nokula malu a nshima tshidi terre a terre hadi bantu bakula malu manene ahu mpaka bukuta mpaka badi bukuta ba evolue bamona tutumona matunga makuabu bantu benza benza marche bua diampa mwamanya mwa tshianana adi adi benza marche bua diampa ki mbwani mbahangile vi muimpe to badi ni vi muimpe badi benda mashinyi benze benze balala mu nzembo benze benze udi mumvu kadi tetu katuena nzembo katuena tshinyi to tudi bitaba bionso abi tutuya ndamu ndamu kadi probleme wa nshima tetu baluba katutu tudie losa nansha bikwanga nansha tshinyi to udi mumvu hadi mu bana betu bakua bonso bahuwa bwali muntu muibidila kude tshikwanga tshiende tshimuhele ni kaka kayabu ulala kadi tetu ni bana batudi balela hikala meme ndi mua kukolesha moyi kudia tshikwanga ni bikoni kadi bana batudi balela aba mbamanyi bikwangani papa tulekela lubombo ni malu a mafi tuambila naye bulelela tuanyi tudia nshima hatudia kokushima tuete makanda kuimana kulu bwalu weni mwakambila bwalu bwa budimi lelu mara kanja udi ngambila nkadima budimi lelu mbabanga lelu lukasu tusa muluba muntu wa menji abunyi bikole udi mumvu bwalu tshintu tshibu tshia bwalu bwa matalebo nyinkwambela nyimpiana kumeya nkwambela nyi tulekela ayi malu a mafi twanyi tubangila yani bwalu bwa nshimeku twanyi tubangila yani bwalu bwa nshimeku hatuwayikokeshi ntushishe kuyika malu manene diba nshifika kuangela tuni ngongo yidi musi bokengela ya mina nayi ndinkumana kuanda nayi tange nchili nzala me mbwalu bukala bamukukulesha ndima kuambela malu a mafi ndima kuambela mafi ndiama papa tutwenza ni bwa kuhanga bwa mukwame bwa kuhanga chajenza bwa kuhanga mudimu wa kwenza jama kajena kumpika kwene bwali bwa jama wamuba kushimani badi basumba jama mushima badi bashima mafi tudi mukachi mwa ditatu lwa bunyi bikole ha tudi mukachi mwa ditatu lwa bunyi bikole mu comptoir mwa mwenda kana mu comptoir nu mwana wenga yeba ni chabushowa ni bana betu aba mambi abulelele na nshadi mwenda ma comptoir makwabo hakumusanu uto na sho mwenda mikwabo bantu bonso badi mwabe mba chômeur bantu bonso aba mba chômeur tetu bonso bima nabo tubafila na ma CV bantu yena shiku ina parfois tout le monde kuyaka tout le monde kueta nani remove karibu kufika konso wako bibi lombani bamfumba ditu bamfumba province ani batolela menji mushindu wani mali makwabo badi mwa kwenza kubwaje akanangana koko twanyi tuja katena malu onso ani zarutu kakwene bwali bwa jamatu bantu bumbusha kala kulonda mito ya kubisanji achi ma publicité bensi bulelela bwa jama nkontware kima budi bulelela bwa jama kakwene bwali bwa jama bwali kala bwa benza bwa bwa benza mitoyi kadi tetu bonso tugenza ni mitoyi yanyi tetu kibadi ni bulelela bwani jama jidi kuhanyi jidi jendanyi kajenda jenda tetu kibadi ni bulelela apo d'ailleurs jama jina kaji chena kokuto hatu bafila ma CV awo tudi ba diamantaire tetu boko tubalika tulasa ne bakwenza jama tuba mono ka avantage campagne pour le moment ndimo kwambele bimpe ni jama ndifu jama ndifa jama chintu chili bubimba chenda chishika muchikondo echi jama kali chene mulitunga mwetu emutu mwitu mwa miba makalenga ava mashala mela mashimba toni mwabuva abenza izine waba tuchila michanga bavide jama dyonso pinjewe uno kuti amali kalifuma kulusambu lifuma kuinshu kwa mai kwa ka distance didi cheserese crise wajama kena ko udiko kumuhita bunyi kakwena muntu udi uvivre bimpe mujama matuka matuka abadi ni nzala mbene mujama womvi mbichi bwana bwani bakangola kabili mushindo akantala limpulushi mikwabu bwani bulo buli bwokumweneka bwaluka kwena mushindo to anta ana population yonse iyi idamu bako missionnaire trafika mishala mwanda mukulu pinje uri muveve numudi mwali mwakwenzeka moni nunubanda nukweka munya woshi kakuyibona shi bumwereta alors bwaluko ngulwebe luweji bwani kasai kali bwoye kumpalai Bwanyi meme ndi ngwambila ne tshiena mona ne kadi mua kuya kumpala to. Bualu mukidi udi wenda ubanda nunku eu. Mayi bidi anu bienda bihueka. Mpindieu netuye kumpala diba kayi? To munemu tudi tukeba anu nshima nshima ki première position mutelo ni mua kuhana bua kudia nshima mema mpindieu mudia nshima tshiena bua kushula mutelo wanyi kuya kauhana to numuteleje nanku bo batu elimine buanyi nzala yajika tetu bo tuli mu avantage Ndi ngamba hanyi nunku buanyi mema mu ditunga nzala yapitshi bu mudi mema mukajanyi uvu ne mpesa yenda ya bilamba yonso ayi tudi bapana mushala ne difufila dimue tudi bapana mina yupana ku 10000 francs bua kusumba ndundu bukula 7000 francs mema ndi ne bana mpindieu 18 18 ndundu bavu badia ndundu ya bukula ibidi ne ndundu umue wa bua tshiomba lelu eu tukatudia matabala a 2000 francs tulala ne bafuta makunza ne biombo meme tshiena mudimu ndi ngenza to bilamba bia kupana katuena nabi to tudi bashala mu nzubu tulala panshi katuyi dilongo dia kudila bintu bionso abi abi bitutshiompakana tudi ne nzala patutuakula apa tukatubenga ne bua kufika kumbelu a partir wa bana badila badila nzala bikadi biamba nansha ne njo wanyi ngenyemanyi ngenze bishi mukaji butaka meme butaka tulamba tua bana tupanu tutuvu babudila ku 2000 ukadi utupana ku 500 franga 500 franga bua we kukeyo kupeta 2000 wa kubudila matabala akudia bo bua kulala bualu bukole nanku tshilumbu tshidi koku ntshia nzala banga banga ne kufika ku malu onso nganji kudia koku bualu meme mudia ndi mua kukankamana meji anyi adi mua kutua muaba umue bualu atutuakula apa meji akatushikila nansha bua kudiowa bua hatutumona bana badila muadi wa nzala udi mua kulala nabo butuku bana basumpakanangana ti bua butuku kutshiabu bualu bukole il faut babueje mu mpata bakatshilungalunga bua kudiabu bua banua mayi bua nzala hamuapa tudi mua kudia lelu malaba kulala nayi matuku asatu nga kulala ne nzala nitukokesha bukula butuvu tudia nabu bishi tudi bamanye ne hamuobu tuvua mu nunku tuvua mu tudi pakabila mukole tuvua mu tudia kabidi pakabila muana kabidi kadi bua yeyi nzala yatufitshi makanda No, pardon. Malu malu awambi malu awambi mukulumpa bisoji bimpa tuka biji wakulabi. Pardon tuangata muntu mukuabu. Twasakidila. Jenu yale twasakidila bua kumpesha mikro yenu. Ndi nlomba nunku bua itunga iku avancer kuya kumpala tshia kumpala mmudimu. Hadi kakuyi midimu na bitu tuenza bionso yani tudi ba chômeur ebi kabia ku avancer to ne tshikondo tshitudi tudi ne nzala ya bungi ne ndi ndomba nunku ndi ngakula munkatshi mua population ne munkatshi mua banene ba ditunga meme ndi muntu mukulumpa ndi ne bana 22 ndi ne bakaji babidi ah ne tshiena mudimu undi ngenza to bu mudi tshiena mudimu ngenza to ya dindomba ne bu mudi mfumu muaba ne midimu ibuela mu ditunga midimu ibuela mu ditunga tuenza midimu bualu tuenza midimu nansha bukule bukala 10000 te bikala tuenza mudimu eh tutubule kaya kakuyi midimu bukule bubanda katwakula to diji bayi bana batufa ne nzala mudi batufoyamu bushomere mbupita tshitu tujinga mfumu atuma midimu population enza tshinganyi enza midimu nansha bukule bubanda katwaku kukenga bua bukula to kutshinji mema nshinga bua ne to midimu imueneka mu ditunga population enza midimu bana baya batunguluka baya kumpala apres ne tulasi nulaba ne babilonga tshianana hatu twakula balongeshi babenga bua kulongesha bana tshianana bua ne kakuena tshinganyi kumba tufuta to uyu mumva nzala ni kuja balongeshi kumba bafuta to ne bana mpindieu badi mu bidimu bibanda mbamba ne tufuta kakuena makuta kubafutila to tutumene bana to tudi mu lutatu lua bungi bikena bana to hatu wangufika le 30 ewo tupete midimu ya CV yo bene tuvua tumayi ndi nsakidila ndi nsakidila bua bualu bua guvernema wetu bua kulongesha bana tulasa tshianana kadi bana hadibu balua hambelu aho udi ujadika bua muntu yenyi nzala nansha mukalasa kena kabidi ne lunganyi to nzala badi bayibikila kwetu nzala ngwakavuambu diukuta didi ne muyiki muimpe nanku guvernema wetu atuenzele koku mushindu tueta koku midimu nansha nansha bo bantu kuteka bateka nansha mishinga idi bakeba nansha batutekele nansha 10 dollar ku dituku bantu tuhuyakana koku bualu tshidimu tshiotshi tshikatuka tetu bafika ku janvier. Na perdre bantu ba bungi. Bualu ne basumba mishete ya bungi bualu atudi kaba. Meme kuambila ni tudi tulale matuku abidi tudie dikuabu dikuabu atudie mulutu mulutu angu tutu katuyi bibidila to dimue diba badi bihika tuleshi tudia katu kadi anu guvernema mutuenzele koku midimu ayo mimueneka nansha lukasa lukasa nansha batukeheshela koku mushinga bua tumone koku bua kufika ku bia bungi aho kitshimvua mema ngamba koku hani buani ditunga dituenzela koku bamfumu betu batuelela ku menji manga wonso mmashika bintu bionso mbishika tukaa tudia tuleshi tutu tuinatu tudia ni mulutu wambula nshima mwana ka uhanga bua kubonda nshima wamba nyika nyinyi bondela he ukwata nshima inanyika Nzambi wanyi Nzambi wanyi bua buanyi mema midimu yoyiku anyi kayiyiku to probleme ngwa kuimanyina ha bualu bua marge beneficiaire kubikila ba commerçant kuyikila nabo kubambila ne anu nukasumba matala ku autant nunulo henu kuteka ku autant bua kueta interet wa autant bikengela abu bualu buenzeka bobu kabuyi buenzeka to midimu yoyi koku adi bintu bibanda ki mbimpa to mu matunga atudi tuanviye nenu awu batu babikila ba commerçant ba homme d'affaires ba businessaire bantu bonso bayikila nabo babambila ne teka ebu ebu meka wa matala ikala autant ebi bikala autant mpindiadi biobi kabiyi koku to muni kakuena bualu to. Mu luidi lua kuvuluija bana betu bonso ba baluba kuetu ne bibidilu bietu bia bena Kasai, Franck Ciola wetu ne bisanji biende bia bindidimbi ndikala ntshia bua kuya ku luseke lua kunganda njike. Mu matuku dikumi a ngondo wa Luishi, tshidimu tubikala natshi etshi nunku eu bua kuya kenza ndongamu minene ne mimpe pa bikadilu bia baluba bua ne kuetu ku baluba kakujiminyi. Nanku mudimu webe wa kuenza bimpe udi koku diambuluisha dienu. Diambuluisha edi nedimuambuluishe bua kumona mua kuangata biamu, kumona mua kufuta njila bua kuya kuina kunganda njika eku ne kumona mua kuhetaku kantu ka kutua ku menu nansha muaba udi kabidi mua kulala bualu kena ne tshilongo kuine eku. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa tshiluba, kumanyangana baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovensa eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi momu bua bia pa 360 mbaluba badi ne nikadilu yimue, muakulu umue ne muji umue. Polovensa wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovensa eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasayi Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu.